Aatsitassarsioqatigiiffik Tanbreez Killavaat Alannguani aatsitassanik qaqutigoortunik ukioq mannamiit piiaanissamut akuersissummik pissarsinissamut isumalluarpoq. Taakkunanngalu 90 procent missaa nunatsinneersinnaasut naatsorsuutigineqarpoq. Isiginnaarluarisi. Killavaat Alannguini Tanbreezip 2015-imi ingerlanerani piiaanissamut Naalakkersuisut akuersissuteqarnissaat neriuutigalugu upperalugulu aatsitassarsioqatigiiffik nalunaarpoq. Kujataani Killavaat Alannguini aatsitassat qaqutigoortut 4,7 milliard tonsitut naleqarput, taamaalilluni nassaat nunarsuarmi nassaanit uppernarsarneqarsimasunit annertunerpaatut oqaatigineqarput. Aallaqqaammut ukiumut Qaarsoq aatsitassartalik halv million tonsi piiarneqartassasoq ukiullu ingerlanerani ukiumut 3 million tonsinut annertusineqassasoq Tanbreezimiit naatsorsuutigineqarpoq. Naak aatsitassanik qaqutigoortunik Killavaat Alanngui ulikkaaraluartoq Naalakkersuisut piiaanissamut suli akuersissuteqanngillat. Aatsitassarsioqatigiiffiullu ukioq naatinnagu akuersisoqarnissaa upperalugu neriuutigilluinnarpaa. Det gule felt, det er så Tanbreez Minings område. Maani aatsitassarsiorusupput. Aatsitassarsiornermilu inuit 230 missaat sulilersikkusuppaat. Taakkunanngalu 90 procent missaat nunatsinneersinnaasut naatsorsuutigineqarluni. Qaarsuinnaviunga. Sulili piiaanissamut akuersissut utaqqimaartariaqarpaat neriulluarpulli. Neriuutigisupilussuuarput, massakkut ukiorpaalunngortuni isumaqatiginninniarneri ingerlareerneranni naammassineqarsinnaaneri piviusorsiortutut isigivarput. Ingerlariaqqinnissaminnullu akuersissut pisariaqartippaat. Helt små camp. Tassa piiaanissamut akuersissut aningaasaliisartunut ujarlernermut pingaarutilerujussuuvoq. Aatsaat piiaanissamut akuersissummik peqaraanni takutitsisinnaagaannilu ila aningaasaliisartut upperilersinnaassavaat ilumut suliassaq una soqutiginartuusoq aamma aningaasaliiffigissallugu soqutiginartuusoq. Isumaqatiginninniarnerillu suli ingerlanneqarput. EPA-mi taallugu ila inuiaqatigiinni iluaqutaasussanik suliniutit assigiinngitsut isumaqatiginninniutaapput, tassanilu aamma kommuni peqataalluni. Taakkualu suli naammassineqanngillat, immaqa taamatut oqaatigigaanni ajunnginneruvoq. Tanbreezip aatsitassaqarnermut naalakkersuisoq januaarimi ataatsimeeqatigaat suliap killiffia periarfissat oqaluuserineqartut ilagaat. Aammali suut suli naalakkersuisut Kommune Kujalliup Tanbreezillu akornanni isumaqatiginninniutigineqarnersut saqqummiunneqarput. Qinnuteqaasiornissamut suliassartai naammassinikuupput. Naalakkersuisullu piiaanissamut akuersissuteqarpata. Taava tullinnguutissaaq aningaasaliisussarsiorneq. Taavalu piareersaatit sanaartugassat annertukannersut ingerlanneqarsinnaassapput immaqalu eqqoriaassagummi massakkut pissutsit naapertorlugit ukiut ataaseq marluk ingerlaneranni taava piiaanivik aallartinneqarsinnaassaaq. Tanbreezip Killavaat Alannguini aatsitassarsiornissamut pilersaarutai naalakkersuisunit qanoq isumaqarfigineqarnersut aamma ukiup naatinnagu piiaanissamut akuersisoqarnissaa piviusorsiornersoq pillugu aatsitassaqarnermut naalakkersuisoq Andreas Uldum Qanoruumi pulaartorerusukkaluarparput. Isumaqatiginninniarnerilli naammassereertinnagit oqaaseqarfigisinnaanngikkallarlugit Qanoruumut ilisimatitsivoq. Taavalu avannamut. Aasianni politiit tallimanngornerup ullaassaani nalunaaqutaq sisamanngulersoq angerlarsimaffimmut eqqissiviilliorfiusumukartillutik politiit ulorianartorsiortutut misigileramik angut Nalunnguarfimmiittoq tuiatigut eqqorlugu aallaasariaqarsimavaat. Politiit inuunerminnik ulorianartorsiortitaasutut misigigamik illuinnarsuut atortariaqarsimagaat politiit misistaaqqarfimmit oqaatigineqarpoq. Angut maanna Dronning Ingridip napparsimavissuani uninngavoq ullullu 27 siummiallassanngortinneqarluni. Pisimasoq ilungersunartutut nalilerneqarpoq pisorlu politimesteraqarfimmit misissuiffigineqartussanngorluni. Så hurtigt som muligt, men der er jo en række afhøringer, der skal foretages. Piaarnerpaamik misissuisoqassaaq. Killiliuinissat arlaliussapput nakorsaqarfimmiillu paasissutissanik pissarsiniartoqartussaalluni. Piffissamilu ullormi ataasiinnarmi marlussunniluunniit tamakku suliarineqarsinnaanngillat. Sapinngisarpulli tamaat tuaviussuugut. Malittarisassat malinneqarsimappat politiit pisinnaatitaaffeqarput pisussaaffeqarlutillu. Inummit siorasaarneqartutut misigigunik pinngitsoortitsiniarlutik aallaammik atuisinnaatitaapput. Pisumilu ersarissumik nalilersuisoqarpoq. Misissuinermilu pisoq paasiniarneqassaaq. Taamaalilluni politiit maalaartarfiata paasiniassavaa malittarisassat malinneqarsimanersut. Nunami Navalsip siunissaa nalorninartoq Qanoruumi oqaluttuarisareerparput. Maannalu Inuit Ataqatigiinni politikkikkut oqaaseqartartoq Naaja Nathanielsen naammagiliisunut ilannguppoq. Naaja Nathanielsen isumaqarpoq Nunami Navalsip siunissaa politikkikkut eqqartorneqartariaqartoq aammalu Nunami Navalsimi pisimasut pillugit nassuiaasoqartariaqartoq. Nassuiaasiornerup siunertarissavaa Nunami Navalsimi pisut qanoq kinguneqartitsisimaneri erseqqissaatigineqarnissaat qanorlu suliffeqarfinni allani tamanna pinngitsoortinneqarsinnaanissaa. Det er rigtig vigtigt, synes vi, at vi tager ved lære af hele den her situation og sige, Isumaqarpugut pingaaruteqartoq pisumi uani ilikkagaqarnissarput. Kingumut qiviarutta qanga malunnarsissimava equngasumik ingerlasoqartoq. Ajunngitsumik iliorpugut, allatummi iliorsinnaagaluarpugut. Pisoq ingerlatsivittut ilinniutigalugulu nukittuunngussutigisariaqarparput. Inersimasut meeraanerminiillu kinguaassiuutitigut atornerlugaasimanermik kingunerisaanik nanertuuteqalersimasut angalaqatigiittartunut ikiortissarsiorlutik saaffiginnissimasut 245-usimammata soqutigineqarluarpoq. Taakkunani inersimasut 182 meeraanerminni pisimasut kingunerluttoorutigisimasutik pillugit maannamut katsorsarneqarsimanngikkunik angalaqatigiittarnit pissusaanut katsorsaasuinit ikiorneqarput. Angalaqatigiit Naalakkersuisunit 2013-imi pilersinneqarmalli Uummannaq, Aasiaat, Paamiut Maniitsorlu tikinneqareerput. Maannalu angalaqatigiit Qaqortumi sulileruttorlutik. Ukiorpassuarni ajornartorsiut akiorniarneqartaraluartoq imminut toquttarneq suli nuna tamakkerlugu ajornartorsiutaajuarsinnarpoq. 2014-imi nuna tamakkerlugu inuit 43 imminut toqussimapput. 637 imminut toqunnissaminut siorasaarisimapput, 89-illu imminut toqoriarsimasutut nalunaarsorneqarsimallutik. Imminut toquttarneq imminullu toqunnissaq akiorniarlugu iliuusissanik ersarissunik politiit amigaateqarput. Naallu inatsisitigut politiit pisussaatitaanngikkaluarlutik nukippassuit atorlugit maanna pinaveersaartitsisarput. Den statistik, som jeg vil vise over for jer. Kisitsisit saqqummiunneqartut ikinngillat quarsaarnarlutillu. Inuit imminut toqunnissaminnut ukioq kingulleq siorasaarisimasut katillugit 637-upput. Nunatsinni imminornissaminut siorasaarisut ikilisimanersut amerlasimanersulluunniit ilisimaneqanngilaq. Tassani peqqutaavoq 2014 aallarnerfigalugu nunatsinni politiit aataat nalunaarsuisalermata. Taamaakkaluartoq politiit isumaqarput suli imminornissaminut siorasaarisut amerlavallaartut. 2014 kisitsisaat amerlapput. Eqqarsaatigissagaanni taakkua amerlanerpaarpaat politiit saaffiginninnerit orniguffigisaratsigit nukippassuit atorlugit pinaveersaartinniarlugit pisarlutigit. Trusler og forsøg. Pinaveersaartitsineq politiit isumagisussaanngikkaluaraat ilisimasaminnik paasissutissiinissartik pingaartippaat. Akisussaaffik pinaveersaartitsiniarnermut tunngasoq uagutsinniissorinnginnatsigu kisianni soorunami kisitsisinik tunioraarusulluta aallartippugut 2014-imilu nalunaarsorlugit aallartillutik. Napparsimaveqarfiit inunnillu isumaginninnermut sullissisut inatsisitigut pisussaatitaapput pinaveersaartitsinermik suliaqartussatut. Imminut toqunnissamik siorasaarisut kiap ikiorsissaneraat inatsisitigut erserlussinnaanera politiit ilisimavaat. Ajornartorsiulli oqallisigineqarnerulernissaa ujartorlugu. Inatsit qiviassagutsigu taava inatsit napparsimaveqarfik akisussaaffeqarpoq assigiinngitsunik napparsimanermut tunngasut, kisianni aamma socialeqarfik, aamma socialeqarfinnut tunngasut akisussaaffeqarpoq. Taakkua isumaqarpunga oqaluuttariaqalersoq aamma kiap suna akisussaaffigineraa. Inatsisitigut politiit pisussaatitaanngikkaluarlutik pinaveersaartitsinermut peqataanissamut politiit annertuumik pinaveersaartitsinermut peqataapput. Ullumi ingerlatereerparput pisortanit assigiinngitsunik, kisitsisinit assigiinngitsunit tunioraanerput. Soorunami peqataarusussinnaassaagut uagutsinnut iluaqutaappat, imaluunniit inuiaqatigiinnut iluaqutaappat, pinaveersaartitsinermut tunngasunik. Nukipparujussuit ullumi atoreeratsigit tassunga soqutigaarput aamma ikilisarneqarnissaa. Naak inatsisitigut allaqqanngikkaluartut ilissi pisussaaffigigit? Naak inatsisitigut allaqqanngikkaluartut uagut pisussaassaagut. Kisianni suleqataarusuppugut soorunami. Qulaarpaat sisamanngorpat aallakaatinneqartussami imminut toquttarneq oqallisigineqarnissaanut una ilanngutassiaq suliarineqarpoq. Imminut toquttarneq pillugu immikkut sapaatip akunnerani uani sammisaqaqattaassaagut, erseqqissaatigissavarput imminornissamik eqqarsaateqartut attavimmut 146-mut sianersinnaammata. Attavik ammasarpoq unnukkut nalunaaqutaq arfineq-marlunniit nalunaaqutaq qulingiluat tungaanut. EU Ruslandimut Ukrainemilu akerleriinnut killilersueqqinnissaminut piareerpoq. Pinngitsoortitsinissaanulli Ruslandip sapaatip akunnera periarfissinneqarpoq. Tamannalu kingunерissavaa inuit 19-it suliffeqarfiillu qulingiluat EU-mit killilersukkat allattorsimaffiannut ilanngutissasut. Aatsaat EU-mit nunat 28-usut tamarmik isumaqatigiippata killilersuinerit unitsinneqarsinnaapput. Taamaattorli pingasunngorpat eqqissinissamut isumaqatiginninniarnerit periarfissinniarlugit EU utaqqeqqaarniarpai. Massakkuugallartorli Ukrainep kangiani akersuunneqarpoq. Akerleriinnerillu unippata aatsaat killiliinerit unitsinneqassapput. Talibanimi kommandøriusimasoq raketsimik ungasianik aquttakkamik toqunneqarpoq. Afghanistanip sakkutuuisa Mullah Abdul Rauf ingasattajaartunut Islamisk Statimut suleqataasimasutut pasivaat. Mullah Islamisk Statimut Afghanistanimiittumut kommandørit tullersortaasimasutut aammalu nunaannarmiittumi Helmandimi sorsuttussarsiortarsimasutut pasisaavoq. Mullah angutillu tallimat allat kajakkip eqqaatigoortillutik toqutaapput. Amerikkarmiut raketsianik eqqorneqarlutik. شاید موږ د دوه میاشتو لپاره هم Inuiatsinut eqqissisimaneq patajannerlu anguniarlugit Helmandimi sorsuttartunut isumannaallisaaliorpugut. Talibanimut kommandøriusimasoq Mullah ukiut arfinillit Amerikkarmiut tiguakkanut tammaarsimaartarfiani Guantanamomi tigusaaqqareerluni 2007-imi iperagaavoq. Illoqarfeeqqami Helmandimi oqaatigineqarpoq Mullah qanittukkunni Talibanimiullu akerleriissimanerit peqqutigalugu Islamisk Statimut nuussimasoq. Japanimi Fukushimami atomip nukinganik nukissiorfik imermik radioaktiviusumik aniasoqarnera suli ajornartorsiutaasoq nunat tamalaani atomip nukinganik sullissiviup oqaatigaa. Marsimi 2011-mi nunap sajunnerata kingunerisaanik atomip nukinganik nukissiorfik aattoorneqarpoq. Taamatullu annertuumik radioaktivimik manerassuarmut aniasoortoqarluni. Water issue, in general speaking, remains Piffissaq sivikitsoq isigalugu imeq radioaktivimut tunngasoq suli annertuumik unammillernartuuvoq. Tamatumali saniatigut suli nukissiorfik unammilligassaqarpoq. Ikummatissammi nappartassat piiarneqartussaapput Nukissiorfillu tamaat ingutserneqassalluni. Nukissiorfiup isaternissaa nunarlu radioaktivimik akulinnik piiaaviginissaa ukiunik qulikkaanik arlalinnik sivisussuseqassangatinneqarpoq, 10 million dollarsillu sinnerlugit akeqassangatinneqarluni. Kujataani Narsamilu inigisaminniit anisitaariaannaasut qanoq iliuuseqarfigineqarsinnaanersut pillugu kommunimi politikerit Narsameersut sisamanngormat ataatsimiipput. Kommune Kujallermi inunnik isumaginnittoqarfik aaqqiissutaasinnaasunik maanna ujartueqquneqarpoq. Kujataani inigisaminnut akiitsoqalersimallutik anisitaariaannaasut 149-usut akornanni 89-it Narsameersuunerat kommunimi politikerit Narsameersut sisamanngormat oqaluuseraat. Inigisaminnut akiitsoqalersimallutik anisitaariaannaasut taamak amerlatiginerat Kujataani kommunimi politikerit ilungersunarluinnartutut sapaatip akunnerata uuma siuliani naliliiffigaat. Tassa ilungersunartorujussuuvoq. Qanoq iliuuseqartoqarnissaa aamma ujartorneqarpoq. Namminersorlutik Oqartussat akisussaaffimmik tigusisariaqarput. Kommuninut tunniutiinnassanngilaa. Kommuni aamma akisussaaffimmik tigusisariaqarpoq. Anisitaanngitsoornissaa anguniarlugu isumaqatigiissusiornerit taakkua ingerlanneqarsinnaapput. Kommunimi politikerit Narsameersut sisamanngormat ataatsimeeqarlutik Kommune Kujallermi inunnik isumaginnittoqarfiup aaqqiissutaasinnaasunik misissugassarnissaa pillugu saaffiginnissuteqarput. Suliassaq misissuiffigineqaleruttortoq Kommune Kujallermi inunnik isumaginninnermi pisortaq Bodil Sparre ullumi oqarasuaatikkut nassuiaavoq. Suliaq ilungersunarluinnartutut isigaarput. Taamak amerlatigisut inigisaminniit anisitaariaannaanerat ilungersunarluinnarpoq. Inunnik isumaginnittoqarfimmi atorfilittat misissuillutik aallarteruttorput. Neriuutigaarput aaqqiissutissamik nassaartoqarsinnaassasoq. Kommune Kujallermi inunnik isumaginninnermut ataatsimiititaliamiit qanoq iliuuseqartoqarsinnaanera oqaaseqarfigineqarsinnaanngikkallarpoq. Uagullu maanngaanniit oqaatigisinnaavarput tassuugu silamik ilimasaarut saqqummiunneqassammat unnussiorluarisi.